บางโอนให้เราบางปองนะบางปองเพจยังไปจวบมันทั้งไงนาไปทูกันแล้วยังมันยำใบยำมังใบยำมันนี่เฟ่งบองอาดโอ้ยอาดทำไมงี้เต็มบองง่ายบองงานนี้มีอารมณ์ท่าพลึงเลยดิเหี่ยงพลื้อเนี่ยลายเหี่ยงพลื้ออะโอ้ยบองโอนาจะน้องเนี่ยนมกรอยน้ำมันโกยจ้ะแจ้งการบันมุกจ้ะมุกจ้ะเขียวไปต้องสูบหนึ่งการมุกจ้ะปงเผื่อไอ้น้องจ้ะปงยำเธอหลายจังบันมุกทำไมหลายจังบันมุกจ้ะเรื่องเนี่ยทัวร์การจะดัดบองรู้แล้วบางมีเนี่ยการไปอัดเนี่ยการไปตำโจอ้นทำไรเนี่ยการไปตำโจสะอาดนะใจจีนติดหายอ้นจ้าบองเมียบสู้จ้าสู้สไตล์ลิดาสกสบายอ้นขันสายจุกเนี่ยไงนี่จุดมั้งจุดไอ้แดงมั้งจ้าเลยสั้นมาอย่าทอดจ้าใจไปหึงทอดนั่งบ่ายจะบังโอนเลยจ้าจ้าฝ่าจ้าตาต้องการอยู่ตามนาจารย์ยังมาอาเป็นเหอบอกเลยพังบองยังเป็นเหอบอกเลยเป็นบ้องจังบานทนำดำตรงไอ้ทมเมียนตานับจัดดับแผมดับแผมเลยแหละบ่ายจ้อยเนี่ยยังมาดังกุนเพลงก็ติ้งอ่ะทำไมวะเฮลมาเฮลนักใจนับนักโดยแค่นี้หรือได้ลูกได้จะเอาหน่อยเลยจังจุบใจมาดองมาห้างไปมาดับจัดไล่จับมาห้างไปใหญ่อ้อมองนี่ไล่จับน้องไปจมมองปีมองปีเราห้างไปอ่อนก็น้องสะอาดสะอาดอาจารย์ยิ้มคานไล่ปีแต่ไงเนี่ยบางคนเนี่ยเราจุดกรรมที่ยิ่งบุญหรอบองมุกโตเชียงมนอ่ะโตใจบ้างอันนี้มัดผัดมุกก็มุกจังไงไปยิ้มผัดมุกขึ้นตู้สะอาด
อันนี้ยมปูไอเลนเนอร์ยมปูจ้ามีปูไอเลนเนอร์ในระบบกระจอกระบบได้ครับบองเออตอนเด็กนั่งบ้านเพื่อจุดบ้านประเดี๋ยวหายท่อนดาวมึงไอจุ่มเตี้ยวมาจ้ะไอ้นึกไก่ขมิ้นเตอร์ดอกโฮเตอร์มันดังเป็นน้ำเมียวิสนาบ้านทอดจมูกจ้าเจ้าเนาะมาห้างไปเนี่ยโยจุดมีประเดี๋ยวหายมีประเดี๋ยวมีไอ้กูอาจารย์บ้องมีประเดี๋ยวมีจะน้องแผงประกาศน่ะขวัญห้ามมีประเดี๋ยวเอาเก็บเบอร์มาเคยห้าเยื่อเหี่ยงทำเถิดแต่ปั้นนั่งเต้เบอร์ท่าไอ้มีประเดี๋ยวอาจารย์เชียงนึกมันไอ้เป็นเกมเหม็นเล่นประเดี๋ยวน่าขมวยเมียบซัวหลวงปู่เนี่ยมีจองบ้านท่านนำเดียบริดดำทุ่งเนี่ยนับจะดับแผงละดาลีสุดไดออนเล่ทุ่งล่างอัดบองใหญ่ตื้อบนใหญ่พี่หึงเล่ถุงวิ้งย่อมใหญ่ทลายพี่ผัวยิ้มเรียบร้อยบังปอมมันเนี่ยนะยิ้มไปอากรจัดด้านหน้าประตูบังปอมมันถุงยอมอ่ะให้มันจะแก่จะแก่ยื่นเหียงตู้ให้ถุงยื่นถมใส่ใส่อามินถุงมินจะแก่มินไอ้นั่นคืออยากหน้าท่าลอยจังนะมินเหียงไงจังยี่จังใช่ลูกพระตินตักใบได้เหม็นเมียนลวดดาอ้นเนียนได้เบาะเซฟไซด์ผลิตสารพระตินตักใบนั้งหรือบางใหญ่จังพระตินตักใบไปเหี่ยงตักตักเตี๊ยเป่งจังเยอะไอแปะตั้งไปไอขมายปะใต้เบอร์ซันเจเนตได้กอดใส่กอดจู้อัดไอใส่กอดจู้อัดไอแปะตื้ออัดขมายแต่บางเมียนลวดเมียนลวดให้เมียนบาดดมเถอะจุดดอกไทยติดเส้นหายขมวยจ้าเอาคนหลวงปู่เนี่ยมีหายแก่อดมีนปะได้มีนเพียบกับปลาดาวจีนขมวยมีนปะได้มีนเพียบกับดาวลูตราหน้าตาปะได้กดใจโยจัดลูตราหน้าตาปะได้กดอัพเพื่อเยื่อประบาดจัดอันนี้มันมีนเพียบกับดาวน้าบางปอนนะจ้าจนมือบองลายนะเอาก้นจานปลาหมานดอกเคยทมใจใหญ่ตึ้มตอนเอามาดอไปหนอบจันเพิ่มไปตอนไหนเอามาดอไปถึงหกเคลียร์นะเดี๋ยวมองใบหมอมงามใบเนี่ยนักขายได้สมานี่งามเฮ้ยเนี่ยเนี่ยตามชนบอสอะมาได้ยำไฮยำหอดองยำมันหมองมือหมองปีหมองใบอีกจังฮะแต่งนี้ยำเดือนเลยสับผึ่งไม่หยอกบ้านยำไอ้ไม่ยำหอบทั้งไงถั่วฮ้องผักฟางยำจะไหนมันนี่ยำเอาอย่าจงเพ้อติดยอมาหอบจ้ะไอโอนติดยอมาหอบจ้ะเราไปคืนจะเชี่ยมาโอ้บ่ายก็ต้องขบควันจ้าหกใบเนื้อนั่งปองยำปองยำนะจังเอาการจมูกปุ่มก้นนะหนักก็เต็มแล้วหมด
cha cha on on dạy bình thêm cái này tôi sắp nhiều thích on phụ cai nhâm đã thoát ra bạn trâm tạm mơ tê thuyền hai sản chạy áo con chân ăn ôn áo con xong không tha môi điệp ca mà đông ní ôi xoa mấy chơi chú chật khăn chia này rắn thong cho vậy tới nhóm số là ai chả smart mỗi nhóm cứ thua nơi mỗi khi là hot của nhóm admin mai ơi tê admin ai của bạn mà vậy tới anh vậy bạn tha bờ bờ thua nơi mỗi nhóm admin sầm piet mà bờ sầm piet ta mình chán ấy sầm piet thoáng tha bờ luôn ai khôi chả nắng miên sầm piet đấy ta tha khôi tê sờ bài mà của chỉ vật phân nhóm lại cả nãy tha nhóm cho chất hơi chỉ vật sờ bài admin mai ơi nãy mà chuột thẻ mình không biết lấy miền nam miền thọ mình không biết đây chẳng hay ha nhưng tân nam anh nam hiểu của bạn phân năng chuẩn biệt nhau mình là mũi nhá mua mạch bồng chai dâm trăng chỗ chưa đầm nắng chai chai sợi dài một pi roi mà phay bầm bảy ôn sầm lan ba mà lồ pi roi mà phay bảy ba mà lồ nó bên đấy đập ram nè là lê lê bị đâm trúng trái nữ hàng nhà kia còn mà đấy cái mình mở toàn bây chị ở em ấy bò sợi sợi mốt mà cầm bông mà anh bò sợi sợi mốt mui cầm bông mà phay pram là lá bò mấy con nó miếng chân nó bắt liêm thở liêm hai sẹp mà phay pram là lá bông nè nơi hang miên đụng bạch chị ở em miên bông miên bạch chị ở em là tên tật bay tật pram tật pram miên tật ăn hà lỡ bông miên sổ lỗ cực mạch trăm tích ơn ơn ơi chui kho suốt này cho hứng hàng chai miên hãy bông tích mạng sa kha sa đái miên tròn cái này ta nọc chân mặt mục bong xây mà côn mãn ngay tên là đại kinh lai hay bài xua quát ổn anh xua quát xua nhung như mạch đăng còn là tét quát nhưng mà tét nhung đàn này hay ở chơi sao? Mình cũng nhắm nha bông. Mà là bông suối xuống ạ. Dọc mua cầm bông, ông chơi in bục cho phép mới nè. Ông chơi in bục cho phép, anh chơi print tranh lại bông thịt mắt. À print tranh mắt, bà cũng tốt sẵn này nè. Chơi in bục cho phép mới nè.
ngay khẳng sạch nhé cư dân ở nâng miên cầm thi phân cầm hôn hay ở bộ dân thuộc ca lại cho bằng bộ nọ nè quật trộn xong cho luôn cầm thi tra mình tay mình tay khoản ha à chia sẻ để xa cầm thi phân cầm hôn tòa chẳng tới cư dân ở chỗ nào kia bất chất dương ở ai nhà ở cho luôn chẳng nó bằng bọn ổn là sao ở tim mối và đặc biệt ở kia tí phí cư dương ở miên cầm thi bị xe bị xe tâm cấp tới chẳng phơ mình tên chẳng lẽ nè tha ở chẳng ai bong ôn cho rùm quật xong cho rùm chẳng mình tên bong bong ơi tại quản hà ní cư chỉ cầm thì tòa phân cổng hôn á bong bong chà chẳng dân ai cho rùm bàn kiểu xe khmui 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 tụi tụi ác mình khmín rồi chẳng cho rùm à chẳng dân cầm thì thông phân cổng hôn sẵn sàng chẳng dân cho rùm ba kim lang bệ liệt bong ác quân chân bong nè ở ni lai sạc cà rai phan cầm hôn nè bong bong thế làm trung đập hèm là bong trong giấc lần pha chai bằng ta đam tuần bong bà chẳng ai đam tuần chờ nữa nè bong ta mà phải buôn lá bong cho lụ bàn nè nè họ xin một nhóm nhưng mà thời cam miên đam tuần quan quan mơn mơn máu ấy bong đầm nắng chai chai nhóm chanh mau sắc cả chanh mau bị nẹt ọt chanh mau bị nẹt ọt chanh mau bị nẹt phát hạt nhóm dễ ọt bằng tay ពួកគាត់តស៊ូពួកគាត់មានការតស៊ូខិតខំប្រឹងប្រែងអញ្ចឹងណាបងចារណាស្អែកនៅហាងពេជ្រអត់នៅអូននៅនឹងអូននឹងបងអធិស្ឋានណាបងណាខ្ញុំនៅបងនៅអឺណាគេមិញស៊ូហាងឆេងហាងពេជ្រណាបងបងអូននេះមកហើយហាងឆេងយើងថ្ងៃនេះមានមានគីឡូស្វីសមួយជី213 លក់ចាញ់ទិញចូល208 គីឡូធម្មតា210 លក់ចាញ់ទិញចូល205 អឺ ផ្លាទីនទឹក7កន្លះ ម៉ាជី 159.7 ទិញចូលម៉ាជី 154.7 ផ្លាទីនទឹក7 ម៉ាជី 149.1លក់ចាញ់ណាបងទិញចូល 144.1 ផ្លាទីនវៀតណាមទឹក7ម៉ាជី 134.2 ណាបងណាផ្លាទីនវៀតណាមទឹក5ម៉ាជី 106.5 ផ្លាទីនវៀតណាមទឹក3ម៉ាជី 63.9 ចាណាបងបងណាប៉ុណ្ណឹងអញ្ចឹងខ្ញុំអានជាមួយនឹងឈ្នួលហើយជូនបងបងមិញឥឡូវយើងមកនិយាយពីឥឡូវយើងមកនិយាយពីការលក់ផាន់យើងវិញចាអ្នកដែលគាត់កំពុងតែចង់បានជាមួយនឹងអាជីវកម្មចាអញ្ចឹងគាត់អាចសហការរកស៊ីជាមួយក្រុមហ៊ុនខ្ញុំបានហើយខ្ញុំសូមនិយាយបន្តិចណាបងបងអូនអូនណាអ្នកដែលគាត់ចូលលក់ជាមួយនឹងតំណាងចែកចាយផាន់ខ្ញុំមេក្រុមណាដែលគាត់អត់មានសមត្ថភាពដែលគាត់អត់មានសកម្មភាពអញ្ចឹងកុំបន្ទោសក្រុមហ៊ុនក្រុមហ៊ុនគេមានទីផ្សារប៉ុន្តែមេក្រុមដែលគាត់អសមត្ថភាពអសកម្មភាពចង់ឃើញចាយឡាយជាមួយពូមង្គលថ្ងៃ9ហ្នឹងឡាយមួយគ្នាអូច្រឡំថ្ងៃ9ច្រឡំអូថ្ងៃ9អូឡាយមួយគ្នាអីគេពូមង្គលតដែរខ្ញុំភ្លេចនេះអឺឈួតទេអញ្ចឹងខ្ញុំសូមជំរាបប្រាប់ថាអញ្ចឹងអ្នកដែលគាត់ចង់រកស៊ីអញ្ចឹងតំណាងចាយចាយដែលគាត់អត់មានសកម្មភាពណាដែលគាត់អត់មានសកម្មភាពណាអញ្ចឹងគាត់ចូលទៅស្មើនឹងគាត់ចូលទៅកន្លែងដែលគាត់ល្ងឹតដដែលអញ្ចឹងចូលរកស៊ីចូលទៅតំណាងចាយចាយណាដែលគេមានសកម្មភាពតាំងពី page តាំងពី Facebook តាំងពី TikTok ចូលទៅអត់ខុសទេ
cho tới cứ dương chạy mỏng bởi dương cho tới cả lại nằm nắng chạy chạy để có đặt miếng sạc mà phép xem ai dương cho tới ắt chạy cả đài ắt chạy đôi khi nhiều bố mẹ nhôm mình chạy gì đầm nắng chạy chạy để cho họ xin cho mỗi nhôm nhôm và điện to thằng con và tài khoản ha quạt ắt phơ quạt phơ một thứ ăn hưởng phan câu quạt tài và tha ao ao tha ao cầm hôn và điện cứ cầm hôn và điện mỏng nhôm nhôm và điện to tăng cái đau màu nhôm chạy mẹ nó mình luôn là thay miền đã ổn đầm nắng là thay miền đầm nắng là thay miền bong sầm lạnh ôn sầm lạnh hay mỏ xi si mũi bong á ôn bạch thở đam tôn thở này đôi nhạc khăn thì chạy bong đầm nắng ấy nhưng chạy lôi ngay thèm hồi hồ xi si sân ôn bạch chạy đâu bong thèm hồi bạch chạy bạch chạy tê chăng vậy tha miền thèm hồi vậy bạch chạy bạch miền đâu thèm hồi vậy ôn ai miên tập đập mơ nữa này đa cho một cầm hôn mà này cầm hôn panana này à đa cho một cầm hôn mà này miên tập đập mơ nữa do cả vắn do tờ lụa hai anh này do tơ do tờ lụa bữa này do tơ ắt lụa cứ lụa ắt ma này ôn sầm lại do tơ ắt lụa cứ lụa ắt ma này nâng xong thèm chăng á sút đây bong sợi cha sút đây đây khnì ôn hướng hồ xi muối á bong ôn ngọc khnì à chăng vậy tha dương cổm tam khnì à thở sầm rách chất luôn ai phơi ấy cái đào cho bác luôn ai nhá sus đây bong sợi sus đây on sẽ điệp lên mũi xin tham điệp lên pi bình ấy nè mà ngay môn trừ à lời đi chi vậy chia hiện làng sạch tích thử năm thử ấy rồi ta bong pha ông thằng ác niên á cha nẹt để quạt đôi nhom dậy chắc nẹt để quạt ở trong giọt ở vạn nhom giọt từ lụa bẩn to đưa môi cả trong hồ xi bà trăm thở đam tôn chờ này hai nhom quạt thở ca nẹt để quạt mà hồ xi chỉ mỗi nhom miên đam tôn quan quan mơn mơn này ắt tê trăm nái đam tôn nhom châu chất bờ cả ao nẹt để quạt phạc hạt nẹt để quạt trong hồ xi bàn tay quạt ắt lôi bàn tay có mà là biệt tha ắt có mà là biệt tha ở trong hồ xi có mà là biệt tha trong miên trong ấy bàn tay dương ắt hai dương chờ tiên á chui ở ban nè, cuối chỉ vật nhóm tận đoàn tạm biệt ban đo sập ngay đi cứ nhóm lủng bạn nè, nhóm hot nè, anh ấy dậy thoáng mà, đây hoàng ngay đi cứ nhóm ắt, đây hoàng ngay đi cứ nhóm của nhóm ắt ắt tận đấy nhóm nhóm được bố đai nè, chà, lụa đai tại ắt đam tôn, miền đam tôn thì tôi cho ban ôn mà pay bôn là bong ai ôn mà lộ vô tận lụa nè, lên một con đi mà lộ vô tận lụa, hay lên cứ sủa lụa bằng hot mỏng, lên một con đi cứ sủa lụa bằng hot mỏng nên xong phép bất nâng mặc lông bây giờ lá là năm tham tinh phở chà mặc lông bây giờ lá để năm tinh phở trong khơi hai bị sao phân ôn đần nà cha bong hai bay bong mình đần nà cùng trăm giờ hai nhưng mà đăng mạch đá nên đừng khéo thò mà đá đây cho cam rám đừng ham mất mình bị tơi dường chân nè tiền nhỉ ta là ăn chân khác đó cùng ok cái cài khớp ba bê lê mà cái bong mán bong lê bong liệp mạch nó mà cái bong đập răm là ôn lấy băng liệp mày ní mui cầm phong đập ram này là phơi nát cha mui cầm phong cầm mạn mui cầm phong đập ram này là lợn nướng dương ở chất chất miên cầm phong thông mau ấy ôn chân ác ôn chân mi đà na dụ mạn ừ mi à mính ăn ăn cái món trong phay phay mấy mi rồi có minh bông mà phay buôn cho chị đầm nắng trai trai ban đai mẹ bông sợi cha ban ôn ban ta là anh cho vẫn tơ mà phay buôn là lá anh ban này nè mà lỗ còn tay bông trai khi ao nhá mình đây tha lên một cô pe thật đấy ban cả lá lỗ à lấy pe giúp đi ban cả lá lỗ cho anh vô từ lụa ban mà chốt nắng và mùi từ lá lụa trái nhá chẳng không mà chốt đi ôn cho đánh ban pi từ lá nè mùi khlong bay đà la ôn mùi khlong bay đà la
นะมวยคลองใบตะลาจายคอลลัสซี่ย่ำหมันไงพลายคอลลัสซี่ยัยหุ่มเต้ายังย่ำไปให้เจียแผงไงยัยเต้าใบไงเต้าแผงไงยังจับดำพลายมั้งยังจับดำพลายมั้งนะคอลลัสซี่ยังย่ำเละนะท่าอันนี้กูพลายใจมองไปขนมมั้งซอคลาใจมองข้างขนมมั้งบองโบนจ้าจายคนย่ำคนใช้จังยังกูบอกจ้าได้ย่ำใหญ่จังย่ำช่วยบองโบนขมายชรานนะไอ้กอดเมียนมกระบอกหัวซีลุ่มจมูกนังอันอันพีตั้งไปดาวมามองจ้าปะตายอาศัยเลยถ้ากอดช่วยขุนอันบ้านอ่อนบุกกอดเชิญย่ำช่วยบ้านเต้บองโบนไหนเนี่ยคลาเมียนมกระบอกให้เชิญขวัญตาจ่อลุ่มขวัญตาไล่ลุ่มขวัญตาพอลุ่มเชิญได้นั่งจังก็ย่ำช่วยบ้านได้หลายนั่งอ่ะย่ำช่วยบ้านตีบ่ถ้าโอเคยอตอนធ្វើតាមការណែនាំផនក្រុមហ៊ុនធ្វើតាមចែនៅក្រៅនៅក្រៅមិនអូនចែនៅក្រៅលើកស្អាតញ៉ែមិនទេឡើងស្អាតញ៉ែអីអូយចែថាខ្ញុំស្អាតស្អីទេខ្ញុំអត់ស្អាតទេបងបងអូនអូនអើយបងនិយាយថាខ្ញុំស្អាតនឹងចប់ហើយខ្ញុំអត់ស្អាតទេដូចខ្ញុំនិយាយចឹងខ្ញុំមិនមែនជាតារាខ្ញុំអត់ស្អាតទេខ្ញុំនិយាយត្រង់គឺខ្ញុំអត់ស្អាតទេគឺខ្ញុំជាមនុស្សធម្មតាប៉ុន្តែគ្រាន់តែថាអ្នកទាំងអស់គ្នាស្គាល់ខ្ញុំតាមរយៈការ live ស្គាល់ខ្ញុំតាមរយៈ business អីតែប៉ុណ្ណឹងទៅបើថាឲ្យខ្ញុំជាស្រីស្អាតខ្ញុំជាលក្ខណៈថាជាស្រីស្អាតដែលមើលទៅឥតខ្ចោះខ្ញុំអត់ទេខ្ញុំអត់ទទួលពីព្រោះឯគេខ្ញុំស្អាតបែបខ្ញុំខ្ញុំស្អាតបែបលក្ខណៈថាវ័យខ្ញុំវ័យលក្ខណៈថាវ័យកដាល3ជាងអញ្ចឹងខ្ញុំស្អាតបែបវ័យខ្ញុំគ្រាន់ថាមុខមាត់ខ្ញុំលក្ខណៈថាវាអត់មានប្រឡាក់អីអញ្ចឹងទៅយើងស្លៀកពាក់ស្អាតបាតមកបើថាឲ្យខ្ញុំស្អាតស្រីស្អាតហ្មងអត់ទេខ្ញុំអត់ទទួលទេអញ្ចឹងណាបើតែគ្រាន់ថាយើងអ្នកលក់ផលិតផលយើងត្រូវតែស្រស់ស្អាតបើថាឲ្យស្អាតរបៀបថាអូយម្នាក់ហ្នឹងស្អាតមែនអត់ទេអត់ទេខ្ញុំអត់ទទួលទេអានេះនិយាយត្រង់អ្នកខ្លះថាម្នាក់ហ្នឹងអត់ស្អាតផងហ្នឹងចាធំត្រូវខ្ញុំអត់ស្អាតទេនិយាយមែនខ្ញុំអត់ស្អាតទេហើយបើថាឲ្យខ្ញុំស្អាតគឺខ្ញុំអត់ស្អាតហ្មងខ្ញុំនិយាយមែនណាខ្ញុំអត់ស្អាតទេខ្ញុំមកចាញ់មុនច្រើនចាញ់មុនច្រើនអាចប្រើបានណាចាអានឹងបាត់មុនបាត់ជួងបាត់ស្នាមជួយធ្វើឲ្យស្បែកមុខសប៉ុន្តែអានេះលក្ខណៈថាជាប្រភេទម៉ាក់ខ្លង3ដុល្លារនេះជាប្រភេទលាបទឹកឲ្យស្អាតលឿនអានេះខ្ញុំនិយាយចឹងម៉ាក់ខ្លងហ្នឹងគឺ3ដុល្លារចាដណ្ណាលក់ Colossi អស់ដាំតុនប៉ុន្មាន57ដុល្លារក្មួយដឹងក្មួយដឹងបងណាដឹងអូនណាចា57ដុល្លារបានខុលអាស៊ីឈូថែន6កំប៉ុងឲ្យជាមួយនឹងសន្លឹកឆ្នោត6សន្លឹកឲ្យសន្លឹកឆ្នោត6សន្លឹក free បែបសាមញ្ញចាបែបសាមញ្ញស្អាតតាមវ័យរបស់យើងអូនចាបងដូចខ្ញុំនិយាយចឹងអ្នកខ្លះថាអូមួយនឹងស្អាតអីគេមួយនឹងអត់ស្អាតទេចាខ្ញុំអត់ស្អាតទេខ្ញុំអត់ស្អាតទេតែបើថាខ្ញុំលក្ខណៈថាមើលទៅខ្ញុំស្អាតបាទអាពាក្យមួយពាក្យថាស្រីស្អាតអានឹងខ្ញុំអត់ទទួលទេបើតែបើថាមើលមកថាអូខេខ្ញុំស្អាតបាទខ្ញុំស្អាតបាទបែបវ័យខ្ញុំអានឹងខ្ញុំទទួលលក្ខណៈថាអូខេឥឡូវយូរ3ជាងអីចឹងទៅមើលទៅរៀងនៅលក្ខណៈថាមើលទៅរៀងស្អាតបាទអីចឹងទៅហ្នឹងហើយសំរុំចេះរៀបចំខ្លួនឯងអានឹងអូខេចង់ចូលតើបុរសចូលតំណាងចាយចាយបានដែរទេបាទចាបងប្រុសក៏ចូលបានស្រីក៏ចូលបានអ្នករីプライបងនោះប្រុសដូចគ្នានិយាយរួមទៅក្រុមហ៊ុនខ្ញុំប្រុសគាត់ចូលលក់ច្រើនដែរបងចាគាត់ចូលលក់បាននិយាយទៅការហូស៊ីមិនចាំបាច់តែប្រុសស្រីទេបងណាហើយគ្រាន់តែបញ្ជាក់បងថានៅក្នុងក្រុមហ៊ុនខ្ញុំគឺមានប្រុសគាត់លក់ច្រើនដែរអញ្ចឹងណាបងហើយភាគច្រើនអ្នកខ្លះគឺគាត់លក់នឹងគឺលក់ទាំងប្តីទាំងប្រពន្ធហ្មងចាអីវ៉ាន់ខ្ញុំគឺលក់ទាំងប្តីទាំងប្រពន្ធហ្មងបងធ្លាប់ប្រើផលិតផលគេតើប្រើរបស់ប្អូនកើតអត់ចាបងប្រើបានបងអធិស្ឋានបងតំណាងចាយចាយគុំខលទៅភ្ញៀវពេលឡាយអតិថិជនគាត់ថារញ៉េរញ៉ៃខ
call một lần buôn tự đọc lấy ư mà chẳng đầm nắng chai chai mấy call tới chẳng cùng call tới chẳng á cùng call tới chẳng phù bởi chẳng bàn tay trốn vô video nhưng ta like không pay luôn ai anh tư nát chà hay ở cửa sông mà chia sai phong đai ở sông tô hả tệ chôn bờ sân chỉ đầm nắng chai chai còn nơi tập phơi chẳng tiệt á cứ ở tệ chôn quật lên hiên ta lẹ lên nó phải để nhóm like vậy chương đầm nắng chai chai cụ đăng nè công do ở tại chỗ nơi không ca lại phân nhóm nè chả cùng thời chương bởi dương chương lụa bán do bị tổ nhóm ta lại to tới đại cho phòng thầy dương tới đấy nâng ngày nâng ăn nhạt ao trong phòng bạc ao và tại tha ao do không ca lại call tới nụ bọc là có đại cho mà mấy nhau có tha call tới cái tha call tới buôn đập mẹ ăn ngọt hay thời chương ca tê cùng thời chương nè ở thời trang ngày hay bữa sân chỉ bông ôn để cho chị đầm nàng trai trái hơi cột ở mà vô lên nó không cao lại phân nhóm ta đá em bạch vô thì dương hiển dương trong trẻ dương trong ban ở vậy đây chỉ là bọc luôn ai anh thử ấy chẳng không hôn biển ca lụ hơi không hôn phép đi là biệt là bọc nó không ca hồ si hơi dương ăn bọt trẻ sẽ đánh từ cùng vô nó không ca lại dương khó là thao ok trai con chảy ấy chẳng tớ ở miền bò miền ấy thầm ấy chẳng tớ update mà vô tổng ở khía chẳng tớ hay vô bị tổ nó ta lại và to tớ nó cha cùng vô anh chân ăn lõi dương bắt bóng con đầm lại phân cơm hôn á dương cũng thờ anh chân á hay mà vô không like thử ấy thì anh dương hỏi ngay dương lụa hiền hiền khuôn thạch hiền khuôn tay vô không ca like thử ấy chân ban bây giờ là ok bây giờ là nó in một chỗ page lời ná lấy hạ ca rây nhóm pin chọn nâng khổm ná bây xá lấy hạ ca rây dương ở nhóm pin chọn nâng khổm nâng bây xá nè hay xong bật chạy bọn con ai tính bị đầm nắng chai chai nhom ban phần tái mình mến nước nông ca lái đi tè nước nông ca lái cứ như mặt ao chặt ở thể chôn nên bị phủ vẻ nhẹ nhảy đôi khang cồng ca nghe còn đạm mà mình chân ngắn đấy chà nhiều bây khác có thể lệ mà thằng muối còn kho ta làm bị bệnh nhẹ hay còn kho tới tự ấy kho tới tự ấy khen tiếp xác trong hôn hồi ta hay dân cùng chặt nước nông ca lái chân ngắn lo tè dân không phận cho tiếp xác lụi dân không phận phần một page phân dương lụa tư hay bởi trong ban chai like trong page luôn anh chân vô video chai tư like trong page luôn anh tư nát chà tặng à lấy ở dân và to thiệt ta men ta bon ca muốn chai like trong đã lấy miên kê khó bì bì nhẹ đai ơi chân ngay mình tha nhóm phép phụ quát đai bông ôn bằng tay khoản ha bê khá ớt đập hay bỏ sẽ đâm chân ở à lấy nhóm xông dậy chạy tao bình nhóm xông mở xua bụi quạt đang thoáng chạy bóng thà mà hổ xí bà sân chia hổ mà hổ ao kê hổ ao dương tà đại dương dương hổ thử ơi khen hổ xí dương thẳng chạy mau bì xa mặt tập luôn này nhỉ hay không hôn kê miên tìm xa hao vậy kê phơ tìm xa ao bụi dương hao vậy hay khi nhóm lai ní có một mẹ tha nhóm lụ ban nó không ca lai nhưng đây bây khác ban lệch máu nè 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 tam đồng bọn xem nhóm thang tự ao ấy tam đồng bọn luôn mê không nơi đồng bọn luôn hay anh đang chẳng không hôn cái phơi hình chẳng và tay nè khác có cho mà nhẹ phép ớt sẽ đập đập bây giờ tao bia ớt lõ nó không cầm hôn nó chả bóng lê đam trung lụ mày chè lê đam trung mùi tiếp đọc răm thì là mùi tiếp đọc răm thì là lê liếp cùng địch đam trung nó chà mùi tiếp đọc răm thì là trái khó là si nhằm tớ một môn một rò hao bắt ọt khó là si hướng một môn một bà hao chẳng giải tháp bắt một môn bàn tay bởi một bà hao to tạp ôn liếp cho mỗi nông lực hợp thầy khó là si chui ở dưỡng chạp á chạp xó chạp bắt môn chạp á anh dạy hùm tớ chạp bắt môn chạp bắt chôn chạp xó bàn tay khó là si chẳng phải chạy phép thầy ai phơ ai sẽ bay dưỡng chạm xa chạm bàn tay bởi một dưỡng bà hao khá ôn phở chi bởi lực hợp chia lẹc nã chi bởi phép sở chia bộ phép sờ rộm chá ná chá sờ rộm chăng đập răm đà lại à nắng miên tu này ti môi chui chất rôm rôm đại vi hịp hông thông á ná hay ở môi tiết chui bởi tăng sạch mục ai khám mê nè chá sờ rộm nó đập răm đà lại ná ná chá hay môi tiết miên à sờ rộm ở bây đà lại à sờ rộm bây là nâng bà sân chá ôn là toàn sơ miên lôi đo đập hèm đà lại dương miên à đập dương miên à mà cà bông ấy bây đà lại nị chụt cho mũi nâng lê một cô nè ngay bốn chục nị ôn cha bong cha xin đây bằng thia tầm khơi bong hả chia sợi bong lang mà sai chạy bong sai ở sai bong chơi mà đòn quên nhá bong à riêng thơ ở vậy để khuôn anh cha riêng thơ ở vậy đòi khuôn anh dương lụa nó không có không thể nào tri men bàn tay
ắt ao ai nhạt ắt ao chập ở thể chôn không ca lai tê vì ắt miên lập biệp riệp rồi khoan là chăng phải tha crom hôn biển dương nụ ai crom hôn biển dương nụ hai hạt ấy bàn dương mình dốt a chầm này đang ăn đang dốt ta ăn water hạt ấy bàn thở mình chập thể chôn được không ca lai khoan crom hôn chăng vậy chăng á hay trái lái ao tơ mà ha ao tơ đầm nắng trái trái thằng ốc trái lái ao tơ đầm nắng trái trái thằng ốc ăn bên lái giọt luôn anh tê hoặc ngay bên lái giọt luôn anh bên ốc thế nhom qua thế mà khai nhom toàn lái mà đón coi nhom ốc chơi phan hơi trái nè nhom lái nấy cứ nhom lái đầm bay ao đầm nắng trái trái thằng ốc quất lái rồi môi cọ quất ấy ấy chăng tờ trái sai cho bị mền là cái thay nhom cho bị sai trai cho rong cá thay nè ở khai bay on mặn bong cho hùng cả chẳng ở sầm ép nè để quạt ở trong ban cho muối nâng ở sắp bay một quạt tăng nai xa đó bong bong ổn á cha à lớn đi cho muối nâng sờm mùi tiếp sờm đi mùi tiếp nắng bay để là sờm nó mùi tiếp bay để là trai sụp hiệp sụp hiệp nè sụp hiệp đang ngay mà bị sụp hiệp đang ngay bảo sơn miền đẹp mơ ủa là lỡ đi xe máy nè lỡ sập hiệp kẹo sơ mơ chẳng là bong ngọt ồn cha ôn bong tranh tư dục ngay bầm bầy màu bầm muối đo là ồn ồ mong bầy ồ bọn ấy mong bầy dục à ồ chẳng ồn khả lắng ngọt hết bong dọc khó là xì xu thân mùi chùm cà đồn ô con tràn bông à chia sài bông nè ở lê hạ ca rây dương tẹo tôn tớ nè miên tập bây sài khang khổm tế bông và sân chìa đầm nàng chai chai tẹo tôn tớ bông ở phép thả chia sài dương ăn vô bị khang đầm nàng chai chai tê khang đầm nàng chai chai cứ ở lẹ nạp tha phụ quát cứ miên phết nâng miên ạc hào nâng phân phụ quát chẳng bông ai ở bộ pin chất đầm nắng chai chai ok đầm nắng chai chai còn anh đã lấy từ sập mặt không đi bàn chẳng bọn anh call tới đầm nắng chai chai của bạn này bàn tay và sân thì không cả này tỷ lệ lấy bong chui tỷ lệ mặt không đi đã khát thở tập tinh bị khang ở cầm hôn toàn này hạ cà rây dương toàn chẳng nó bọn ngay tê bầm buồn đăng tài tu tiền hai bọn cha chi lan dục ôn cha bong cha sọc sờ bài tam phơi nó bong nè sọc sờ bài tam phơi bong thiên là đo là bay lớn nó bong con mơ yu yu căn tại miếng cái đây sọc đai ao con tràn bong ao con sọc sờ bài chẳng ác nia lon lon rằm mi sọc sờ bài chẳng ác nia na nọc chất nè nè đây ở sim hiệp rằm mi ao con này đại tha chào tê cầm thi mê môi môi đại chào tê lực ơi bong thi ấy nâng ao cầm lang ao ao cầm lang tê on ao ao cầm lang tê ôn ôi tại ban chụp ôn à con tràn bong sliệp vẽ giang mày cần ai tất át cha à con chờn à con chờn à con vậy tư đi nhôm vậy chắc ngờ nhôm bị chôm mỏi nhôm thơ cao là bây giờ tư nhôm vẽ thành chân chân à con tràn bong tinh phạ tinh tắc quan mán ban chanao bong chặt pi phần màn platin dương tinh chặt platin đôi chỉ mà chi chiêng ấy ban chặt chân nào đó mà chi chiêng láng ban chặt chân nào để nọc chặt đấy mà chi chiêng láng ban chặt chân nào để chơi chơi rồi bộc lực ắt chơi chơi ắt toàn hở thể ốm trai miên ca nghi a do con từ thưa ca cho mũi khang trai khang là mai miên ai ta nọc chặt ơi khang là mai miên ai chơi chơi rồi bộc lực ắt trai chứ mà thà ao con nè ao con chịu sao đầm nắng chai chai để quạt ở tai thì miên vào thầm miên rồi hô hay môi bên tiết ở sầm đẹp ở đầm nắng chai chai để quạt miên vào thầm miên nơi không cảm thì phần bụi dương khỏi khỏi ní cứ sắp xong tai chi đầm nắng chai chai đai dương trầm rảnh nơi không cảm thì môi giả hạ cá pi pi hiệp smart trắng để quạt ở phụ quạt lụa thả ẩn pi mùi mộc hay môi bên tiết sầm đẹp ở nè để quạt ở tăng tai bị đau mà tai đau quạt miên sầm mặt hiệp đường to su cho mùi đường crom hôn phân dương cứ quạt miên ở cả ban cho luôn chai mình tên hay nhâm sông dọc rai đầm nắng chai chai ngay ở cầm thi nắng và hai chị miên đầm nắng chai chai chanam class đại quạt ở ban châu rùm cầm thi private phân nhom nơi tia tiệt dân nhom surprise tiệt cho mờ cho mơ chai nhom thơ ca hộp bài mùi phong ăn chủ cho chất mơ chai sờ lạnh chai bên bê đông ao con tràn bong nè ao con chai miên chốt mộc ọt chốt mộc miên nọc chặt chốt mộc mà chốt sai sập năng chốt mộc thay dương á chốt một thay nó dương nó mà chốt sai sắp được là nó nọp chặt nè cha
นี่ชุดมุกทำไมนี่มาชุดไซส์สับดลายังมีดอต่อปีปอปีจุ่มเริ่มจ้าจุ่มเริ่มที่มุ้ยคริสตัลสติมเซลนี่คือสมัยดำแต่จนตูตตามดองคือสมัยเมนก็เผอบ้านจ้าก็เผอบ้านให้สมัยมิโซนี่คือสำหรับโดยขี่จ้าเมนก็เผอบ้านจ้าก็เผอบ้านปะใต้เนื้อขนมนั้เนี่ยได้กดเมียนสบายมุกดังลังสอดไส้กระห้องด้วยมุกก่อนเนี่ยได้กดแต่ทางสบายมุกก็สะอาดได้แต่ก็จ้องบ้านเขมงก็จ้องบ้านมือตัวมุกโดยกลุ่มเขมงเนี่ยนะก็เผลอชดประดอกนี่จ้าก็สะอาดเหมือนเต้นจ้าชดมุกเรียบจ้าชดมุกนี่เหมือนชดสายสับหน้าขยมสมองมวยจีเวิร์ดจันทอนลุกเครื่องกระอบอันนั้นพี่โอ้ยเอาก้นจานจันทอนจันทอนอ่ะแล้วลื้อโซ่ถ้าจ้องลุกเมียลุกไปเจอได้จันทอนนะนึกทางไอ้แก่จันทอนเนี่ยนึกไอ้แก่นึกทางเนี่ยพลอยเจ้าเนี่ยจันทอนเนี่ยพลอยตีตั้งเนี่ยนึกไอ้เนี่ยเอาคนเอาคนโอนนะเอาคนจันทอนอ๋อสระกาทงเอ้ยพลอยดมนางใจใจกิเจล่ะยมเอ๋หมกยมหลังสเลสลังเอ้ยอัดตอนเรื่องออกกลักเตอนเอ้ยเอาคนโอนได้สหกาให้เคยท่าจันทอนมาอยากขอยนี่เคยท่าลูกบ้านชนเหมือนเต้นนะโอนให้เชียร์เยี่ยมนะทิมเกนังให้ตนาเตยจุ้มจุ้มคะแนนหนึ่งไงมุ่นมาหางไปเปียดไงมุ่นมาหางไปอัดเมียนบานอัดเมียนบานแผลมุ่นเตะมาโยแต่มองขยมหมัดเมียนลอยเตะชายตายจังลูกได้ใจคนใช่เพอตามต้นแต่ดอกเมินบ้านได้ป่ะตามต้นแต่ดอกเมินบ้านเอาสำลันดักตามต้นดอกเมินเมียนกำลังจัดลุลุบ้านจะลอยจะไหนเพลียมเพลียมนี่จ้าปตายบะซันยังหัวอัดตามต้นกับเมียนได้ปตายก่อนฮะอัดตามต้นยังยังลุเตอร์วีปะบะมันได้รำลองเต้เตอร์หรอโฮดสกิมจะมีสัวบ้องจ้าบ้องสกิมจะมีสัวจะมีสัวบ้องจ้าจะมีสัวจ้าบองสกิมแมนตาบองได้ไม่ลงแมนตาบองให้บองนึกดอลบัตตาบองอ่ะบองสกิมมันก็นึกดอลบัตตาบองอัดได้ไม่ลงตีเว็บทากรรมที่เมย์มวยนาของเมาได้จังเฟอร์ก้ามวยใจเฟอร์ดำนาย้อมเฟอร์ได้ใจใจโดยย้อมจะมีมจังนะก้าหัวซีจะมวยย้อมจ้าดำนางใจใจย้อมคือการจังเมาปีกันจอกโต้โต้โต้โต้โต้โต้โดยย้อมใจจังอัดเมียนกระจับทมน้ำมาหัวซีจมูกยมเตะยมจังยิ่งจังให้ปอบานะยมควันยิ่งใหญ่มาหมัดท่าสำหรับบองปอนจ้าสำหรับบองปอนจ้ามวยจมนวลได้กอดกระปงตาจูบจมูกนางปั้งห้าสลายบองสลายครั้งนะเอาคนจ้าเอาคนเนี่ยได้กอดจูบจมูกนางปั้งห้าเซตไก่กอดลุเออบ้านอัดสุดได้อัดสุดเองจังก็อาจสะลุชมวยนั่งอันนั้นพีบ้านจ่าผัวเปล่าแต่พอคนเยอะผิดชนคือปราตื้อคือแหลกหนาทาปัดปัดแต่มดองมองโอนนะจ่าซอสอัดดามต้นลุไม่ใช่เบอร์ซันจีอัดดามต้นคือยังมีระเบียบไอ้บองโอนลุอัดแบบอัดดามต้นนะจ่าปัตตาก่อนห้าเยอะกว่าบ่าตีมวยยังอัดบ้านในบ้านในครองได้ตีปียังกว่าบ่าในครองการประโยชน์เหนียวจังนะจ่าอัดดามต้นยังก่อนแต่โยตุพ่อพ่อพ่อจังกว่าบ่าโอ้เลยยังจำแต่โยลอยจะไหนกว่าบ่าติดปัตตาเบอร์ซันยังเผื่อดามต้นเถิมแต่ดอกเมินนะจังโอนไอ้เมียในบ้านในครองได้จังโอนไอ้ประมดลุบ้านโอนไอ้กันดาลุบ้านโอนไอ้พ่อลุบ้านโอนไอ้เยอะแต่หลายลุบ้านโอนไอ้เฟอร์วิดีโอลุบ้านเอาไว้ได้สำคัญมาพอดจะไหนดามต้นดอกเมินโอนไอ้บ้านมาหมดกันละโลดอกมาชดปลาโอนไอ้ปอกดังปีกนภีประหลาดพอลมีนตมนกจัดเนื้อขนมก้านี่ยายตะการอ่ะเตะจนจังลุ่ยจ่าจังลุ่ยอินบกโจเพย์เปอร์บองมีนเลียบไอบัดมุนสักหนึ่งสนามออดมีนออนสำลันชดนี่ก็เผอบานชดนี่ก็เผอบานนี่คริสตัลซิมเซลเนี่ยนี่ปากแก่นะอันนี้บัดสนามบัดมุนลื่นปันใต้ก่อนถ้าไปหิ้งไทยมาชดสายสับปันใต้บนใจปีกนภีนังนังสตองดาวไว้คือถ้าอัดไทยมาชดสายสับนั่นคือเท้าจ่าสมัยชดนี่เนี่ยอะไรยังเมื่อปีโฟมเลี้ยงหมกโฟมเลี้ยงหมกก็จำนวนมาลอยอ่ำอ่อนโฟมเลี้ยงหมกก็จำนวนมาลอยอ่ำอ่อนให้อากาศนี้จ่าเลเป้ยกนี้ใส่มาไพ่กรามมาไพ่กรามเลเป้ทั้งง่ายก็มาไพ่กรามได้เอาไว้ได้สำคัญนี่มีบ้านตันเดียวปลาเหมือนเต้ายื่นตันเดียวโดนลอยจุงเวงปลาเหมือนเต
trâu dân thì đô lôi chung vậy nha bơ ná cha cha xong cha đập mơn bàn ấy là đập mơn ôn bàn lên bằng cô bạc cả lạc lô thằng ngay cả lạc ở dục cả lạc đồ chẳng lia chốc nhưng mà lỗ bơ ná bà ta bảo ôn trăng lụa cho mùi nâng chốt mi mòn ôn trăng lụa mà chốt nâng mòn chẳng ôn thai mà khúc xam xa pi đà là xam xa pi đà là mà chốt thông đi sai sắp ôn nè mà chốt thông đi sai sắp hay dân phở ban dũ nè chà dân pra ban dũ mình tệ tỏ à lời nhóm xong phải chạy bóng ông môi chùm đuốn nó chà nẹ đại quát ở trong ban chà chùm mùi nâng chốt chia ba xa bạch mộc đo bà cài xạ sật chẳng xong quát chơi rơi rơi chốt nì khan mơ lai chùm tiêu dù hai sát chừng môn tiệt ui à cơn chà đàn địa xâm nọp chật à chốt nít chốt sai sập đà là nó bóng bố nó chà chốt nít cứ chỉ chốt sai sập đà là nẹ đại quát trong ban ok quát ai chở in bộ chô khách ban nó bóng nè chà hay nhâm xong mà chạy phép á chốt ní á sẽ nhẹp khám mê đọc bì đọc bì đọc bôn chân nằm ấy làm tớ cứ phở ban chốt ní hay xua tha khám mê đọc bì đọc bì chân nằm tích chắc chắc phở ở ban tớ ớt ấy phở ban đấy kia nọc chất nè chốt xam bì ban ấy kia khám chốt xam bì chốt lê liệp xa bài nọc chất nè chà pra đam tôn tớ miên cầm lắng chất nè khăn ông ca lụa chê chê ớt con chân ăn ôn ớt con chốt xam bì miên ôn chốt xam bì chốt xam bì chốt luôn nè chốt lê liệp xa bài chốt lê liệp sao mai nè chẳng mấy nhóm hiệp chốt sang pi ào nè những đoạn này tránh thầy đã lấy má đi chốt sang pi ôn nát chả anh ấy chốt chốt sang sập pi để là nắng chốt chốt hạt bài chốt so bài tèm đồ chẳng chốt sang pi nó dư tu ban sập chân pi sập chốt sang pi nó dư tu ban sập chân pi sập bằng bồ nát chả trai ơi chui nhom nhom ớt này chà ớt không phẳng ớt không phẳng lũng bạc không phẳng ông nha chà tờ trong lũ này chai thường mạch in một châu phách mà ôn rưu môi có nụ con mà lại sẽ hạ ca ra dương kháng khổ mà ôn á con mà lại sẽ hạ ca ra dương kháng cổ à lời nhưng xong mà chạy ăn tích nha chà chốt sai sắp chốt sai sắp cứ dương bán tay mùi chốt ni tệ của ní ở mà chốt sai sắp cái lá cứ miên là hô tơ đó bảy phôm liêng mục muối lê pê cho bằng lê pê thay nát chà đã phải toan này nấng lê pê cho bằng lê pê thay chốt sai sắp đà lá ní cứ chia bỏ phép chốt chia ba sắp bạch mục đồng rớ tam sắp bạch mục tu tờ nẹ đại con của cô miên bành hà sắp bạch mục mục môn mục chua mục sám mục miên ai cái rối nâng mục đại của cô tại chuốc cho mối nâng bành hà nà sắp nọp chật nà ca chuốc ai kê chạy càng chú ý kê anh đi lấy liệp sửa bánh mà chốt xam pi ní khăn một nhóm nì thay sửa lọc xa pi sửa lọc xuống đây chạy mà tô pi rồi chất mẹn ớt nhóm mình lụm tô bây giờ bọn ngay ní sửa nàng nát ban cho mưa ai đổ lại ớt con chá ra nọp chất cho mẹp xua bông tiêu xa chá chá ớt con chá ra nọp chất nè ớt con kháng kháng nì chốt ní cứ chỉ chốt sai sắp từ lá nó nọp chất nó dương miên là hô từ đó pi po pi chìm rơi sẹp nè để quạt miên sắp bay mục sắp đang lang rồi sai cả hôm thứ mười rồi quạt trăng thở tới bắt đầu cao ca sắp bay quạt lại là o hay ở thải sao một quạt lại sạt ban du trăng quạt thở cho mỗi lần chốt mi sâu ní cha po mi hay ở sẹp chốt ní vẫn cứ ai cả tay chìm miên khang chịu ba sắp bay mục tu tơ tại một đong mục môn mục choam mục nam khang mục ai cái rồi nằng mục mai sạt mình xó đã mà nhẹ móng cha do chốt sai sắp bong chôm đi in bọc cho phải mà bao nãy cha cùng bạch tẻ lệ cả ban nãy của ôn tẻ lệ khai cái kho tẻ nhảy nhảy ôn in bọc cho phải mà đúng một ôn kho mà lấy kháng khổm để bong pin cho up nè nhóm trong chuột trái này môn sách môn thông đằng snam bong môn sách môn thông đằng snam học phải mà ôn át tân môn sách môn thông môn tối đằng snam nhôm tân nỉ tha ôn thở này bay ngay tới pram ngay ót lại bong tân nỉ đồ lôi chun ôn vinh na bong tân nỉ đồ lôi chun ôn vinh crystal stem cell ôn nè liệp tạ bay ngay khơi lại mong ôn chấm miệp xua bong sợi cha chấm miệp xua này à lấy nhôm xong bạch chẹt na bong bong ôn ôn nét đại quát miên bành ha bay mốc hay thở chốt chốt ấy có thở ấy có thở chốt cơ hòm ó mùi chốt chốt cỏ hòm pi chốt chốt cỏ hòm pi chốt à
អរគុណណាចានេះសម្រាប់បងប្អូនអ្នកដែលគាត់ចង់បានស្បែកមុខបាត់មុនបាត់ជាប់បាត់ស្នាមអូខេណាចាបងប្អូនអាចអ៊ីនមកចូលផេកឥឡូវបានណាចាមុខខ្ញុំលាបអីចាចាអរគុណច្រើនបងប្អូនចាមុខមុនលាបអីទៅបើសិនជាមុខបងប្អូនមុននេះបងប្អូនប្រើឈុត40ដុល្លារនេះចាបាត់មុនបាត់ជាប់បាត់ស្នាមបាត់មុនបាត់ជាប់បាត់ស្នាមបងណាតោះឥឡូវនេះសម្រាប់អ្នកគាត់ចង់សស្បែកណាបងបងអូនណាចង់សស្បែកអញ្ចឹងគាត់សាក់លបងលាបជាមួយនឹងចាលេ15ដុល្លារចាឲ្យខ្ញុំហ្វ្រីជាមួយសក្រាបឲ្យមួយឲ្យខាត់ស្បែកយើងហើយនឹងជាមួយនឹងចាColorcy Q10 ណាជាមួយនឹង Colorcy Q10 ចិញ្ចើមចាកាន់តែសាហាវខ្ញុំមិនដឹងមិនដែរបងនេះចាចិញ្ចើមខ្ញុំមិនដឹងមិនដែរគាត់ចិញ្ចើមមែនទេមកពីខ្ញុំអត់លាបអាភ្នែកនេះរហូតពេលហ្នឹងទៅបងប្អូនមើលទៅឃើញថាចិញ្ចើមខ្ញុំរៀងស្រឡះអញ្ចឹងណាបងបងម៉ាក់ខ្ញុំចូលទៅទិញក្រែមវិញហើយទិញក្រែមមើលម៉ាក់ខ្ញុំចូលទៅទៅបាញ់អងអត់ចូលលេទិញក្រែមមិនមិនស្អីគេសួស្ដីបងចាសួស្ដីបងសួស្ដីអញ្ចឹងបងប្អូនចាអ្នកដែលគាត់ចង់បានជាមួយនឹងផលិតផលយកទៅប្រើប្រាស់ក៏ដូចជាយកទៅលក់បន្តបងប្អូនចាអាចអ៊ីនបុកចូលមកផេកឥឡូវបានណាចាអាចអ៊ីនបុកចូលមកផេកឥឡូវបានចាបងប្អូនចង់យកទៅលក់បន្តឬមួយក៏បងប្អូនចាចង់សាកល្បងប្រើប្រាស់អញ្ចឹងបងប្អូនចាអាចតាក់ទងទិញបានតាមរយៈតំណាងចៃចាយខ្ញុំប៉ុន្តែសូមអធិស្ឋានមិនមែនទិញនៅក្នុងការ live នេះទេគឺទិញតាមតំណាងចៃចាយខ្ញុំនៅតាមផេកផ្សេងផ្សេងដែលគាត់មានផ្សព្វផ្សាយលក់អញ្ចឹងណាបងបងងាយស្រួលមែនតែនសម្រាប់អ្នកដែលគាត់ចង់យកទៅលក់បន្តចាចង់យកទៅលក់បន្តនៅក្នុងហ្នឹងមានជាមួយនឹងចាលក្ខណៈថាបងប្អូនគ្រាន់តែថាឥឡូវគេហៅថាបងប្អូននៅទឹកថ្លាអញ្ចឹងបងប្អូន YNP ទឹកថ្លាមកគឺចេញមកហ្មងអញ្ចឹងបងប្អូនអាចកម្មងឈុតនឹងបានយកឈុតក្រហមចាអរគុណច្រើនអត់ចិត្តណាអរគុណខ្លាំងខ្លាំងចាឈុតហមឈុត40ដុល្លារណាបងណាចាប្រាក់អត់ត្រូវគឺចាយធានាដូរលុយជូនវិញចាខ្ញុំតែងតែណែនាំក៏ដូចជាបងរៀនទៅកាន់តំណាងចាយចាយខ្ញុំថាឲ្យរស់ស៊ីយើងកាន់ភ្ជាប់នៅភាពត្រឹមត្រូវស្មោះត្រង់សម្រាប់អ្នកដែលគាត់ចង់បានជាមួយនឹងគេហៅថាភាពយុត្តិធម៌សម្រាប់ខ្លួនឯងអញ្ចឹងខ្ញុំទទួលស្គាល់ថាពេលខ្លះមនុស្សល្អគឺពិបាកតិចនៅក្នុងការរកដីសុខឲ្យខ្លួនឯងពេលខ្លះមនុស្សល្អយើងធ្វើល្អដាក់គេច្រើនដងហើយប៉ុន្តែមានន័យថាអាម្ដងដែលយើងធ្វើបានហ្នឹងគឺយើងទៅជាមនុស្សកក់ភ្លាមអញ្ចឹងខ្ញុំវាស្វាមអស់ហើយហើយជីវិតផនខ្ញុំក៏ធ្លុះធ្លាយលក្ខណៈថាវាលក្ខណៈថាខ្ញុំវាស្វាមណាដល់ពេលអញ្ចឹងទៅខ្ញុំទទួលបានច្រើនណាគ្រប់យ៉ាងទទួលតាំងពីអារម្មណ៍ល្អអារម្មណ៍មិនល្អជាច្រើនអារម្មណ៍ដែលគេក្បត់អារម្មណ៍ដែលគេវាយប្រហារអារម្មណ៍ដែលគេបកក្បាលមកខំវិញគឺខ្ញុំទទួលអស់ហើយអញ្ចឹងខ្ញុំក៏ភិកច្រើនខ្ញុំក៏ចង់ចែកម្លែកដែរតែគាត់ថាការនិយាយផងខ្ញុំភិកច្រើនគេយកទៅនិយាយតច្រើនអញ្ចឹងទៅខ្ញុំខ្ជិលអញ្ចឹងណាមីងធ្លាប់នៅជាមួយក្មួយមីងធ្លាប់នៅជាមួយក្មួយអ្នកណាគេទៅអ្នកណាគេធ្លាប់នៅជាមួយខ្ញុំចែស្អាតជាងមុនហើយអត់ស្អាតទេបងអើយបងមើលទៅនេះបងនេះអត់មានស្អាតទេអត់មានស្អាតទេអត់មានស្អាតទេចាសួស្ដីបងសួស្ដីអូនសួស្ដីលោកដាច់ខ្លាំងណាស់ NNP គ្រប់មុខចាបងសុកគីមបងអរគុណច្រើនបងគីមអាយដលមានសប៊ូកក់សំបានគេមិនបាត់ជ្រូអត់មានណប់ចិត្តមានថ្ងៃមកវិញចូលមកសួរទិញចឹងមកទៅអត់តែបាត់គេបាត់ធូបបាត់គេនេះអានេះបាត់គេបាត់ធូបប៉ុន្តែបើយកអាដោះសក់លឿនអានេះប៉ុន្តែអានេះក៏ជួយដោះសក់ដែរណាប៉ុន្តែគ្រាន់ហាឈុកនេះដោះសក់លឿនជាងតម្លៃ13ដុល្លារដូចគ្នាតម្លៃ13ដុល្លារដូចគ្នាណាតម្លៃ1ដប13ដុល្លារ
Chúng chẳng ngờ nẹ để câu hát ở trong bán cha còn lịch nữa cha. Sao nó bơm áo con cho là anh trai chai áo con cho là chun po ai mẹ rắm đó là chai áo con chai đàn áo sát nè. Nhưng mà khuôn ái xa xa như thế mà tay có chỉ cả áo con cả nàng áo nìa ủa dân mình đứng dân đẹp nó phải đại dân cầm mạnh ao kê sử bài chất nó phải đại dân cầm mạnh ao kê mẹ rộng lọ nó phải đại dân cầm mạnh xa tô kê cứ dân bán bồn tất cả bệnh sân dân cầm mạnh thuê kê bảo bạ chất cầm mạnh thuê kê dôm cầm mạnh thuê kê nhiều hôm tất bảo bạ chất thì chẳng nó bong bong ổn nó phải chân tứ ao thì dân cầm mạnh bạp nó cứ dân bạp chẳng á. Thế tôi dạng nào có con đai đời xa đôi dâm dậy chấm chất đó thay sợ bài tiết hơi bông cha ôn cha sợ bài ở ôn ai trong nhắm phòng nhắm trái chiên thảo ấn trái chiên ta xong đang tôn chân mộc. Nhóm cho chất bê chai nhìn nhóm thôi nhìn nhóm được bỏ chai là hôn áo con tràn cảm ơn con ngọt nia cha xin nhập nhẹ để con ở trong ban cho muối nướng cha chốt khỏe bài xó nè mong con trong ban chốt khỏe bài xó trong mong con ai ai sạp ra bán cho mùi nồng chốt ní cứ mùi chốt ní cứ xam sắp đi đà nó bông con á chà mùi chốt ní cứ xam sắp đi đà là chai miên ấy rồi bốc lực đã bị phong nực hơn ngay rôm nực tè chai nhóm làng chà hai chi lán đực ấy bán mọc tè chi lán đực bán xùm náng ấy bán lán đực bán chi và đau thêm đắng mạch thế lộc ai chè chè ơi chè chè ô là khơi pho phục mình khơi hạt sọc lố tiết dương rồi pho sọc lố dương chất châu này ao ấy tại chất ban chụp bóng sợi đăng tại hình hình đụ đạch ô con chán nó ôn nè ô con trong rừng mòm đôi chai trong khả hàn đôi chai chẳng rừng mòm đôi chai chẳng khả hàn đôi chai tao tao ôn ai chua bánh hà chờn tích bà sân chị ôn ọt miên chua bánh hà thế ôn mình ai khai tới chi nẹ rừng mòm ăn tê nó phải để dân xong cắt bánh hà mua dân là khai tới chi một nụ cái bằng tích mà đô bằng tích mà đô xong cắt bánh hà căn để chết án dân khai tới chi bộ cô đài đó sai bánh hà ban căn để chết án dân khai tới chi một nụ cái căn để chết án anh đang tập năng bà sân dân cơ tha ô nhông chăng khai tới chi một nụ cái đôi chai bàn tay ấy chăng bàn tay đập chua bánh hà nhôm chọn slap mẹ khai chẳng á về chụp ảnh ha lơ lộn đi hai đứa vậy à giờ thôi chụp nhôm mà lên à tê mẹ đẻ khang mẹ đẻ rừng mua cái ắt phở bị ăn nâng tê kê kê bị cho mục nâng không cả đó slap ảnh ha đôi nhôm chân mẹ khai tới có tay để xua nhôm tha nó về tri nó về để chụp ảnh ha mà đong cho chặt phơi kê cho chặt nhôm mềm sờ ngắm nó không tiền mềm à tê chúng tôi nhom vánh cứ nó phải để nhom chua bánh há cứ nhom cho chất chanh mọc khéo hay nhom cho chất
đó sai bao nhiêu hàng nâng bao nhiêu hàng nâng đây lại na nhom tư lại bao nhiêu hàng nâng mỏng nhom đó to tại trên mà nhom đa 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 mà tiền quỳnh anh ấy nhom dễ chăng mỏng trong buôn nhom cứ chăng ha bông bồn chắc nhom cứ lại hạ tha cứ ở còn chăng mỏng bao nhiêu hàng lại na nhom cho đo lại nâng ở sờ lá cà na bao nhiêu hàng sờ lá ở hai cứ nhom sờ bài chất lang quỳnh hay bởi dân gì trong rừng mua ăn to tại dương chụp cho mình bánh hai ban trốn tích tư cứ dân nâng ai lại tới chị nè rừng mua mày hay dân chi đọc việc ban trốn chẳng hạn tại dương chụp bánh hai trốn dân hốt kịch trốn dân tôi thì dân tự đo na của nó tại đọc lại bánh hai tại đại đài ôm chun po ai khmui riệp ca chạp chạp miền con mình đăng chia sát giang na tê bà ba mẹ có sát ba có sát ông phụ minh sủa nà cốt vào đây như thế nào à nà cốt vào đây như thế nào kì nhưng mà toàn phép thả nà cốt vào đây như thế nào kì phong nở mũi mít tha nhom sát vào đây nhom sát chà hai mối tiết ở còn ở trong ở nhà xa tới căn ở đầm nàng trai trai con nhôm á môi chấm nón nó vẫn sân thì trong lụt đai chứ dương minh sẽ cầm một việc ban chờn hay dương công sừng ngõm nơi không te chờn pê hay dương còn là tha nhạc lang tới nhôm dậy chơi tiệt phải nữa ở đầm nàng trai trai mình ta còn minh friend cho mùi nhôm tai chẳng nghe đó bây là nghĩ lang ở chân du bay một con gì tha ôi ngày nay lụt đai lang na còn poster thờ người ta ngày nay lụt đai lang na bàn tay phải thọt po anh đang nghe sao ta chia chấm nổi khoa khát phan co ta hai đấy bản quạt lụ ban hai quạt phòng phò hay quạt chia nè lụ tam online chẳng bờ sân chia nè lụ tam online dương ắt phò smart dương bật tô ắt ban lụ mỗi ngày bom ôn thử chấm ấy chà chẳng bờ sân chỉ dương lụ tam online đặt khát dương thử ba tô lụ hòa ngày hay ba tô lụ nâng giảm mạnh nè làm sao ta nhưng lụ tam online miên tô ná bom ắt tê ắt tô nâng lên khăn ống nỉa tô nâng lên khăn ống nỉa tô nâng ngay dương ba tốp lụa hỏa ngay màu cà na dương ba tốp lụa hỏa ngay dương lụa này kìa xà bù chu cọ tớ đọc sọ lươn miên bà xếp sất tập hiếp là on nè à con mày mày à con on à con à tể xà bù ní cứ đọc lươn mẹ nó on của chạy sọ nhóm mà lỡ ạ khẻ xong bây ta nẹ nẹ thơ sọ thơ mục anh nhóm hỏa ngay kìa thao ôi sọ khẻ ha lên to lên ấy là lỡ chắc ngờ nhóm xong bọ ta khỏi bên giấy bẹ con chùm mùi nàng ca bắt tô ba tốp tam online tích lại nắng bóng on thử đắng á tham bờ sân chỉ dưỡng trăng lụa đắt dương đắt khát dương thử tập bao tốp lụa hoài ngày hay lụa tam online chẳng đài nè khang lụa tam online tệ đo tập về tập đa lên ngay ní xong chộp lụa mỗi ngày hả học đẹp kia thử ấy hay bờ kia trăng tinh kia còn mang tới dương đẹp thang ngày ní dương đã toàn tự ngay thì dương tao đo với dương đại vạn ấy kia thử cho mấy học đẹp kia thử ấy đấy hay để lụa tam online đang trăng tranh lên chắc tiền trăng giày tha để lụa tam online khác cứ lẹ nạ tha nhâm giấy bị đầm nắng nhóm mấy nè trăng lụa đai chả còn tay xe ta hưởng ắt bị giáo xe ta hưởng cái chú khnì xe ta hưởng biết đôi hưởng ắt khỏa khỏa ắt xe hưởng là o ấy đâu phải trăng tớ kia đôi chỉ ắt có sơ bắt đau sổng khăn ta lơ ca lụa đôi chân này còn lụa sơ đai tê anh ấy nhóm khó này chẳng biết bắt nắng ấy chả dốc lê đàm trung mùi chè cầm bông thông o con tràn dù lên chăng ấy o con tràn nè o con chui về lôi mà lại khẳng trọng bao nè lại khẳng trọng bây sai phân chế nè chà chăng nhóm khó này chẳng biết hẹp tha vì chẳng nói phân dương bê khá này khá có trong lụa này chà còn tay có trong ai cùi nó kê mà hai quạt tinh mỏng chắc mặt bàn tê dương trong lụa đánh dương thở lụa như số là bị dương trong lụa đánh dương thở tàn lụa bởi thay dương trong lụa đánh dương ăn lụa cứ lụa ăn bàn tê anh đang tập phân đằng xa chai đàn áp nhà chun nó hay bởi tha hồ xí á anh đang như vậy thay trong lụa này hồ xí bảo sân chỉ trong miền nè em cho đọc ca hồ xí trong miền mà đồ rọc xí bảo sân chỉ trong miền dương thưa ai bà con phơi ai bà con chốt chay môi 200 thì chắp ở chi với cam môi tiền bởi dương ăn nắng dương mà toàn chốt chay phăng toàn chụp ăn lô phăng chụp nổ dương hỏa ngay đưa phát phay đo tập bây dương đo à lôi chụp nổ nó ngại do từ bỏng bay phơi ở chi với cam sen tiết
dân đang bị cho một con cá sai thun tầm sáng khang mà thôi mà đang là chi bị cam đã bao mấy bao từ bốn cứ ăn đai miên lẹ nạ tha khơi pho chầm đánh phía mày vì tay anh đã bỏ tôn tâm muốn này ba mình chớn cả tịch đài chắc mẹ khá là chi bị cam khuôn anh toàn rơm ngon phong khoản tàn đi hiển lan hợp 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 tâm bằng bái chi bị cam mùi tiệt đó tại bên chân tới dân hồ xí ngay khỏi dân hồ xí ăn bán như sai thun tầm đó bên sai thun tàng mà tụt là tập hòn anh ấy chỉ bị đầm nắng trái trái nhưng chưa cho ra mình tiền hay đầm nắng trái trái hồ si cho mỗi nhóm á là ho tăng vì lẽ nào thay những anh gì tháp bạn đây thực tế của đẹp khác quát cho mà tầm tận đam tuần mà phình pa là la sam sam là ha sam là ai là ho đo quát miên hoặc sai nát đó với quát miên hoặc sai hai đẹp khác bài cũng nứt ta hồ xen chẳng từ đo tập bé đo đam tuần đại cục bông thổ si mỗi nhóm này đo đam tuần được thừa xen là bé thừa xen sai thôn nghĩa mau lụa vĩnh đam tuần dương sao bao tiết nè mà tôi phải là phó là lũ lụ lên đắt chứ chẳng về chắc nghe nằng anh đang dùng con đập hẹp bên nâng mong phồn ta anh lỡ con cô rốt sờ lanh trai đàn nà bên bê đôn ở con na là linh ở con chứ là linh chứ nghe ở con chờ ở con chờ đây sờ lanh nè ở con nhóm ở khan lai dù đá bằng phôn chà nhóm khan lai dù đá ấy anh lấy ta hả lấy nhóm xong mời giấy phi và là tập hôn tích cha đình hạt sát ở con cha đàn ôn nẹ đại quát ở trong ban cho mùi đường lê liếp luôn á để biến con đập hiệp ua chà chịp xe nó cứ chốt ở khát bay chà khát bay đôi chìa ở chốt xam pi ní hả ní kia hai tha chốt so khăn á bằng phôn á chà chốt đi mùi chốt xam sẽ bị là dương miên là khô đỏ buồn mốc hay nhóm thêm cho mùi nó nào bị sẽ lập chung bóng vốn nhóm thêm cho mùi nó bị sẽ lập trà nhưng chắc chỉ riêng rock hai tạm đồ hay mẹp nhẹ được quạt ở trong bán so lươn so khăn chẳng chẳng bách quạt thở thì nhằm cho mùi nó khó là xích chú thêm khó là xích chú thêm cứ chùm núi phởi sức bay cho mình dùm nám chuỗi so trên màu kháng nông bắt môn mặt cho mặt nam chìm xe bong bong mình tha phổng tha sấy ở quạt mình chóm á bong bong miên chóm tới quạt nhằm cho mùi nó khó là xích chú thêm quạt chạm bạc hay smep nè để quạt trong phở chốt nè hà ni smep chốt khuôn hay ở colossi nè cái dương chấm nối tăng thì mốc tăng thì khuôn đấy kia và tai và sân chỉ quạt đẹp mà tha ok quạt trong tinh mà đong ở sẹt món tầng mốc hay nâng tầng khuôn ok bằng nè anh mà chốt size sao được là mỗi chốt size sao được là ở đầm rẫy tam và phê sẽ bay mốc đấy kia hay trong nhà sao tất cả đầm nắng chai chai được ở hết môn tầng lụa là tập hoa ai kết thử mưa bay mốc kể cho ba sân còn anh là tha ô cầm hôn ở thử cầm hôn đô ot và là tập hợp bằng phôn ở khnì mưa bay một cái tay chôn ở đang ở chỗ ba sân chậm đã ao kề nè bằng phôn chân chui nhom tay cả lại nâng mũi tờ chà à tay thấy chôn quát thở thở ngay khỏi quát tinh dương tiệt đã đặt tay ắt thở ắt thở ắt thở ngay khỏi của cây lan tinh này chân nhom xong và chạy đẹp ha luộc là tập hợp chăm bách thở sắc xa thì bay một cái tay chôn lại bàn chậm mà hay là tập hợp nít phần đá nhom xong đẹp ha ắt thở bay một cái bàn tay nè đại quát bay đang ở ao thở qua cả hôm thế nè đại quát bay đang quát trong bách thở tập thở qua mì nè bay đang thở tập thở qua mì nãy chả sao mẹ bong ôm môi chấm nô này quát trong bán chấm môi nằng và là tập hoa dưỡng cứ quát ai ở tiệm thông bán tam đầm nắng chai chai cả đôi chị tam ở store phân cung hôn chẳng có nó bong ôn chả ảnh chơi mà căn cung hôn to bán thì em để trong việc lụa to trong vô từ ra ra thì một ảnh chẳng có nó chả ở con trai nó có ngọc nia đời xa ở trai đàn à chọn bố lên trong sông phân năng sánh hay dương chụp nia nó không ca lai vẹn khỏi khỏi tiết nét chà đời xa nhưng mà chọn phải chôm đá